Giluto manini Mama Kol. Dabay, tilawan na to. Si tiro-tiro ba giluwaan pa lang na. Usa man yung baligyan mo? Unsa man na, panos? Dol. Tilaway daw ni mong maha, kung lami ba? Nya, unsay lasa? Lami? Dine! Unsa man ma? Lang, ibaligya sa ning maha dito kaw. May na lang natay palit bugas unya. Kay manglaba pa manggod ko. Sige ma. Pila may baligyan ni ma? Tag 5 lang ang isa ana lang. May na lang mahalinan tag 50 pesos ani unya. Ipalit na tug bugas. Sige ma, maghinay-hinay na ko. Pag amping sa dalan ha. Hay, salamat ni mahali ni kapalit ni bukas ni mama. Maha, tagsin ko. Maha. May bata mang oh. Murag na maligya man siguro na. Namaligya namang. Manailis. Tanawa pang perti mang damaka tan-awon uy. Kol, palit mo maha. Usa na yung baligya? Maha, kol, tagsin ko. Ay di ay na maligya ka, bulingit man kayo ka. Sige mo ra na ipamunit sa basura. Giluto manini Mama Kol. Giluto na? Mura man lagi kumot-kumot lagi. Hinlo manikol. Dabay, tilawan na to. Si tiro-tiro ba giluwaan pa lang na. Usa man yung baligyan mo? Unsa man na, panos? Tanawa giingnan ti kag kayo tili-tilaw, mahiluan jud karon. Hilawa lagi ni mo kol. Kaning maha ni mo? Isa may garham mo ka na nagpiti mas luma. Ayaw siya niya ikol. Ay, dol. Tilaway daw ni mong maha, kung lami ba? Nya, unsay lasa? Lami? Da, medisi ni mong bata ka. Kol, pang balit diya na mo ni bugas kol. Unya, unsay labot ako pamalit ni nagbugas. Wala na ni kaunon ani kol. Unya unsay labot na magwa mo'y kaunon. Hawa, derebe, basig muinit pa kung ulo ni mo. Na, bumuta ka ng maha ni mo ron. Kikol, salamat na lang kol. Pisinina, pitilagua, oh. Paita, ni kublita, oy. Daugon naman ta. Oh, nganong naghilakman ka? Mailabayan kog mahama. Nganong gilabay man kag maha? Wala na marami ang mama. Kaita aning pobreta lang oy. Sige lang, ilaha pa karon. Pas hindi atuan na pudpuhon.